Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas, nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan a Cesar at taga Ilocos. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Cesar, kat taga Ilocos kunam kumalatan. Amin dagitinagan nga inaramat ko iti surat ko, kat nabaliwanan manang. Kat sapay lakuma ta dispensaran dak, no jakon inlanad ti eksakto nga address ko. Narigat ti adda pa nagbiag mi manang. Ngam nagasatak, tauray no kasta, at dalata nangaklon ken nangayat kanyak itinapudno. Iso ni Celia. Naparaburan kami iti may salaeng nga anak. Ado ti mga ibagbaga nagasat kami kano, ta saan adakkel unay ti pamilyami, kat nalakalaeng nga isakad ko. Tirigat naman ng malaksid anabisyo ak, napalalo pa'y ti kinasadot ko, no agpakaro ak. Alas 11 iti rabii, ngam itakala asim mangpet, nabartek ka pa'y. Naglaing kalakit dinaya sumao si ka, Celia? Kaya't mo tibaban ka, ha? Cesar. Amom lang arutan na diyak kaya't ti mabibiyangan ng natangkan taulo. Ano, bibiyang mo ayan na parte ka. Abay, ti ko nam, nalakati uminom. Padasa man to uminom, tapno amom no kasano ti kinarigat ginaw. Anya mo tunday ta pa nagsasaom, Cesar. Pampanunutot lang ti salunat mo. Ang mga noan niya ti mapasamak ka. Gapo iti kasta ka na yun apa naging inom mo. Awan di daki sa mapasamak kanyak, Celia. Anya kumangit ti mapasamak kanyak. Ala, kaslaawanan ti imbagak, Cesar. Lipata mo dagiti nasaok. Intaharod maturugan tani. Adala man ti rabi eh. Kaano ay ang agnakam kasi ka, Cesar? Anya ka di man inday tangay bagbagayo ay ananang. Ay na anak ko, sa nga pulon titawan dyan anak yu kundi Celia. Adan nakam ni Junjon. Idinto ta si ka, awan latta. Awan apulos, ti pa nagbaliw mo. Anya kumakit tinas ka na baliwak nanang. Oy, Cesar, di ka man naging didiam mo. Apay ti kunam, jak nangag ti pa nagsasaom ka ni Celia nga asawam idirabi eh. Ay na, Cesar. Agnakam ka kumamot tan anak ko. Imbes kumasi ka ti agtrabaho iti pamilyam ngam baliktad mat. Ni Celia tinaldaw amasapa arumwar amapan aglaklako iti tsindaan tapno adala ang pagbiagyaw. Agtrabaho ak mata. Wala nga manmanaw. Tidakas na, no nagsweldo kan, agdiretso ka matan amapan agbisyaw. Di ka pa'y iyawatan mat iti sweldom di asawam. Payaya na gado ti bagbagayo nanang. Dinto pa agreklamo ni Celia nga asawak. Uuray saan nga agreklamo ni Celia. Amok ti marikrik nana. Mabain la dayjay. Ta siyempre, agnanaad kayo kat nga ro dito ibalay tayaw. Iso asaan latan nga agtagtagare di asawam. Naimbagbantal na panunot yung tipim masyal dito yung ni Junjon, Celia. Kailiw kayo matain. Kasta kami matatang. Isong arod nga imay kami. Gamapay ngayon na kayo lang nga ginati imay. Ayan ni Cesar nga asawa. Ay, kwatatang.
Ada ngamin trabaho ni Cesar. Iso saan ang nakasurot. Anya, sigurado ka nga ada trabaho na? Wen, tatang. Iso ada kami laang ka ni Junjun nga anak ko tinakaumay dito balayo. Apay, Celia, gimagat ka din di asawa? Saan na sa doubt akas iday? Wano kalkalubamban ng tinaalas nga aramid na? Ha? Anyat kaya siya asawan, tatang? Celia, Domingo ita. Napan kayo nakimisa ka ni Junjun, saan ka de? Ha? Iso mabalin ka di anak ka. Inton maminsan nga agpartuat ka iti sao, tapno makalubam lang ti sabali nga ugali di asawam. Lalay nga, what? Iti kasta, kapapapate ti ibagbagam. No, kunak ngay kanak iti kwarta, ikanak! Anya, ikanak iti kwarta, wano saan? Ngam, Cesar, imbagak mo din. Awan tigam ko akwarta. Tadjay naganan siya ka nakitsenda. Inggatang kun ka dagiti masapsapon iti balay. Ti ibagam kit de, imot ka! Imot! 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 Saan nga agpaiso da ita, Cesar? Saan nga agpaiso? Anya saan? Imot ka! Buisit ka kit di a babae! Anya ti mapaspasabak ha, Cesar. Ay, di kayo makibiyang dito nalang. Parikot may agasawa na itaw. Iso di kayo makibibiyang. No kayat mo, adi kay pakibiyangan. Pumanaw kayo di ti balay kao. Ah, Nga maging gangag nanaad kayo iti puder kao. Adabiyang ko kada kayaw. nanang. Ita, no ituloy mo lang tatimang kabil ka ni Celia nga asawam. Siya ko na mismo, timang ipapuliskan ka. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Kasta ti ugalik manang Emmy. Malaksid asadot ken nabisyoak. Kabilag pay ni Celia nga asawak. No adda ti saan amapatgan akayat ko. Aklonek akada kami nga agasawa. Kasla ni Celia ti adigi ti pagtaengan. Taiso ti mangmangged. Siyakmet, no addamat gadak babaan iti sagpaminsan apan naki-construction ko, maibus laeng iti bisyo ti sweldok, ket awan apulos ti maiyawat ko ken ni Celia, nga uray kusing. Ket iti naminsan, Nasayat man, kasi ka lang tinadanon ko dito balayaw, Cesar. Apay aya, anyat masapul yaw. Na, oo na yan ti Jarmo ang makisarsarita kanyak. Kaslakbot lang no asino la dita na sa nga ile iti kasta pa nagsasaw. Nagadugot nga ibagbagayon. Anyat masapul yaw aya. Iti ka nito amadamag ko akabilang pa iti anak ko. Siya kon amis mo, timang tatsarkan ka. Ha? Ha? Amom, noon niya ti kabalak nga aramidan para iti anak ko, Cesar. Iso nga oray kunam ati prong ka, saan ka kabutang? Ha? Saan ka mabutang nga mangipulang iti bulod ko abiyag no para lakid di iti anak ko kan iti apo ko, Cesar? Ngamsi ka. Nakasagana ka kaday, amang sagrap mitaan niyaman ang mapasamak kan kano bilang laag. Ne. Apay ngay. Kasla ipangpang tadak matan. Amo madyak ugalit agipangta. Amo ang kabailak nga aramidan no anyaman ti ibaga.
Nanang, sigurado na bartakmanan ni tatang na sumangpet. Saan kalakit di anak bidot anak ko? Nagadun tumanon asa una. Wen nga rod. Amangan no apaan na kamanan. Anak, Apay akas ni tatang. Basta no mabartag. Nauyong. Unget nga unget. di mo latan ikaskaso no kasjay anak ko. Tinasayaat, ingka maturugan. Nanang, Mapan kan Junjun, siya kunti makaamo amanguray ka ni tatang mo. sige. Mo, Sige nga rod nanang. Inak maturugan. Nasaysaya at nuduatan ang manguray ija inalaing nga anak ko, Celia. nanang? Sigurado nga men anabartak mananday jay balasang ko. Kompormento man laditan ti malawlawat na. Awan ti rumbang apagtanagan nyo nanang. Nairwama kun ka ni Cesar. Anya, Dayta ti agpayso nanang. Kinapudno na. Diyakon sa miren ti anyaman nga ibagbagana. Nukas di sumangpat na bartek. ewan ngam da palalo ti panagsasauna. Mangmangag kumot ka, nukas di pagsasawan na ka. Nanang, Siyak, ti mababain ka ni abalayan, gapu iti arame di duldog nga anak ko. Di mo't lag na ka man. Anya nga taaya ti rumbang nga aramidan tayaw. Tapno mamimpinsanan nga agnakam ni Cesar, kat dinan ulit-ulitan ti kinaduldog na. nanang, iti kasta tinor ti panagsauyo. Masigurado ka maadaan kayo iti susik ka ni Cesar. Numakin inuray kayo pailaang iti isasangpet na. Ha? Iso abaybay anda kun dito'y nanang. Kas iti nakunakon, nairwama kun iti aramid ni Cesar. Iso asya kun ti makaam mo. Apay ayang agpupudot ka manan asim mangpet. Malaksid anarabyan ka nabartag ka, agpupudot ka pa asim mangpet. Gabutan masurunak kanit tatang mo. Anya? Ne, apay ti amak. Anya ti basol na kan ka. Laglastong magsasaw ni tatang mo. Kunam lang kabalan nak na jalakay. Una yan ti kasta pa nagsasaom iti amak Cesar. Awan apulos pa nagraam mo. Gabuta sa narumbang arauman tikas ka ni tatang mo. Naglastong. Kunam lang na sino agsasaw. Makapasurong jay amam. Hosto tinangagyo manang Emmy. Ultimo ti katugangak alalaki. Kinasuron ko. Gapo iti panang sitar na kanyak iti naalas nga aramid ko. Dayta ngamin ti kang ronaan ajak kayat. Ti masit-sitar, wano matubtub ngar iti kayat ko nga aramidan. Nagtultuloy ti naalas nga ugali ken ti bisyok manang. Aging gaadimteng ti bulan ti Disyembre, tawen 2005. Sumagmamanulang aldaw idin, sakbay a sumangbay ti Paskwa. Junjun anak, pasensyakan no kanayon ang masapa ka pumanaw kun maladawak nga agawid iti rabii, Nanang? Umadani nga minan ti Paskwa. Mangmangag mo siguro ti samiwang ang maipatpatangatang iti radyo. O nanang? Talaga tandan ti Christmas? Pudno day ta anak ko,
kat ado ti aggatang iti tiyendaan. Nanang? Masapol nga aggagatak, tapno makaurnong iti pang Noche Buena, ken pang Medianoche tayo, anak. Ay, di para iti sagana tayo yung Christmas ken New Year, nanang? Wen anak ko, saan tayo amabalin amang namnama ken ni tatang mo? Taamangan no agpapada tayo tong agmulagat, inton bisperas ti Paskwa ken baro atawen. Di kagdanag, nanang? Mawatak? Sige laeng. Ken, di kagdanag? Tumulong ak matamanggad, nanang. Iti kasta, ad-ado pa iti sagana tayo inton Christmas. Nagdaot itanasam ita pusom. Alla kobrador akutik-kutika. Nay, inurnong mo mo't amin dagiti butilya ti arak ang nakawara iti arubayan, apok. Wen lola, ilako kita aggat-gatang iti bote, jariyo ken nadumapay. Ha? Nay, apay ngay. Isupay amay nayon iti gatang tayo iti sagana para inton Christmas, lola. Ha? Kaya't ko atulungan ni nanang, lola. Tapno, merry latta ti Christmas tayo. Ken happy latta ti New Year tayo. Ay, una yan ang nagnakam ka, apok. Naimbag ka pa ay taam mo mapanunutan dayta. Saan akas ijay amam, nalabsak nga agin inom manan ijay ang dakulas. Ha? Ha? At dayjay ni tatang? Wen apok, kat nakadudalakit din iti nainom. Tanakitak Nicolas ang nakadumugan iti lamisaan asang sangwunda. Kasta? Sigurado nga do ti botelya ti arak ijay, lola. Masapol na mapanak ijay. Anya, agam apa ay apok. Basta mapanak ijay, lola. Sayang dagiti botelya ti arak ijay. Inakdawatin dagiti botelya ti arak ka naginumanda ijay. Awan, kapoy kagayam nga uminom, kulas. Nadalom ka ni. Indumog mulat tan iti lamisa na pagininuman ta. Dandan ipa yun, nagpunganam ti plato, ti pulutan. Nagsasaw ka. Kunamlan napigsa ka nga, uminom iti arak. Nga awan ka magayat. Ay, John. Anya tararaminom dita, ha? Awan, tatang? Ano yung awan? Ay, umasidag ka man dito, ino kasarsarita ka. Wan, tatang? Tatang? Imposible nga awan di araramidam kat adda ka dito. Apa, ya? Ha? Anatay ko, tatang. Di mo, masakit ako. Masakitan Talaga masakitan ka no. Di mo ibaga. Non nga ti kagaram. Imbaw na kanina lang baw. Amang sukon kanyak dito. Ah? San, tatang? San? Apay nga rin nga ka dito. Ang suka. Anyat aramidam dito. Ah? Nakakuha nga min, tatang. Orurayak, amalpas kayo nga ginom. Nadawato kong nagitibuti ti arak. Anya? Amay adawatam. Aranuam nagitibuti ti arak. Ah? Kuha, tatang. Inayan ko itinurnong ko. Buti ti arak. Ijay balay. Tailakog. Ti paglakwag. Itat ko. Kaninalang.
Anya jay kunam Junjun. Tawatak nagitibuti ti arak ang naginuman niyo kunak tatang. Tayla ko. Tamlad day na yun ninalang iti pagkatang tayo iti saganay ng Paskwa. Day talag ti kagarak tatang. Amanan ti sa bali. Day talag. At dayta, nakasagana amin yung dagiti ginatang ko asagana para itapas ko. Sigurado ang maragsakan ti pamilyak, apaman na sumangpat na. Ne, Cesar, ada ka mat gaya man. Ne, nagadumot ti nakasagana makan iti lamisaan. Naggapon na kita. Kuha Celia, siyak ti gimatang kadagita. Ha? Cesar? Amok amas daw ka Celia. Ngamday tatagpaiso. Ginatang ko dagita. Tapna dati sagana tayo itapas ko. Ang kasano anak kagatang ka? Sa dino Pangasim. Tadi mo kumatapan na naggapo iti dakas ti inaramat ko panggatang kadagita Celia. Ha? Agluluwa ka, Cesar? Pakawanan na. No nabayag ka panawan na nakulaapan ti panunot ko, Celia. Pakawanan na. No italaga nakaamirisak. Cesar? Ni Junjun nga anak ta. Isu ti makagapo tapno makaamirisak. Isu tinangwak ni titinakaulapan na panulot ko. Isu ngayong kandang kong tagbaliw. Anya? Day tatagpay so Celia. Ni Junjun nga anak ta ti makagapo amin dagitoy. Ti panagbaliw ko. Saan ko lang nga isagot iti bagik? Kada kayo pamilyak. Isagot ko ti panagbaliw ko kan ni Jesus. Ang makagapo na apay amaramrambakan ti Paskwa. Isolam lamang magbaliw akong Celia. Namnamam na ita. Insalaysay ko iti asawak, tinapasamak, idi adda ni Junjun nga anak ko iti pagin-inumak manang. Kenno kasano anangirnadak. Gapu iti naamwak aranta ti anak ko, iti daydi agundaway. Napanunot ko, no ti anak ko anaganus paylaeng ti isip na, ket amunan a panunutan ti maipapan kadagiti kakasjay abanag. Siyak tulangatan nga amana. Simken tinakaro a panagbain ko. Iso nga ingkadeng ko ti mga barwanan a nagtultuloyan aging gaita. Imbinglay ko daytoy apadas ko. Tapno agserbi nga inspirasyon ken leksyon kadagiti nakullaapan paylaeng ti panunot da nga aging gaita. Agyamanak iti panangidrama yo. Naragsak a Paskwa kada kayo amin. Tuy pagayam mo, Cesar. Naragsak a Paskwa matkan ka, pagayam a Cesar. Kunada atong galdumteng ti panawan ti Paskwa. Adda dagiti mapasamak akarkar na, wano agpaay aburbur siya, para kadagiti tao asaan nga umno ti aramid da. Makunak amay saka kadagiti nakapasar iti kasta. Kat agyaman ka iti anak mo, nga iso tinagpaay nga instrumento, tapno mawaknitan tinakullaapan a panunot mo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo.
dagiti tugot, iti dana ti biag. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugot iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam. Anag pailinged itinagan nga Irish, ngam di na inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa'y kablaawan, itinarangpaya abaru atawan, dagitoy apapagayam tayo. Makablaawan ni Milagros Waganan, Aida Harris, Grace Agtina Sales, Gemaline Madriaga, Virgie Padilla, Belinda Ramos, ni Rachel 1895, Maylin Biares, Judeline Guzman, Aidan Jules, Nida Nieveras, kastamat ni Rachel Tabalan, Castañeda Floresma, Rhea Acoba Agbayani, Mercedes Biason, Chelaija Abad, Margarita Pangesban, Joel Kilon, Aida Garcia, kastamat ni Imelda Reyes, Dinamling James, Marites Gahete, Hailey Sinawan, Leonora Bautista, Jeanette Isagire, Mr. Avenge TV Channel, Jasmine Rivera, Mary Ann Dawaten, Kamamshi, Joan Khan, kastamat ni Radiator Spring at Route 66, ni Darwin Dungail, Juliet Sugitan, Aurea Sindayen, Geraldine Larocco, Rowelyn Corpus, ni Lolit Atting, Linda George, Gemma Frutas, ni Raquel Pelerio, Riza Ngasaw, Luz C, ni Florenda Kimpaoy, Jonah Bal, Sally Guarte Vlog, Mercedes Salazar, Desiree Sakatani, ni Virgo Vic, Precious Gaspar, Mareville Lea, makablaawan pa ni Abdullah Habibi, Mark and Mary Vlogs, Pasyandora 32 Vlogs, Pretty Mary Palatao, Jules Puia, Sam, Nerissa Ranches, Jester Frehiliana, Quent TV, ni Feni Sagong, Erwin Cacho, Miss April kan Agaluos Arnelson. Kastamutan ang makablaawan dagiti saan ang nainaganan. Agyaman kami unay itinabara apanang suportayo iti YouTube channel tayo. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Irish. Dear Manang Emmy, awagan naklatan iti Irish, ngam pasensyakan manang no jakon imbaga ti address ko. May saakmat anaayat amang tartarabay kadagiti uploads yo dito YouTube channel yo. Kat naawis mo teriknak anang ipatulod iti pakasaritaan ti biagmi, anam na maak ang makaibati iti adal kadagiti dumdumngag. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaeng iti kolehyo.
Ay, agyamanak. Nakaawid akmat laengen. Imbag akmat ngamin kada kayo. Ajak kaya ti makonfine. Gamagpilit kayo mat ngamin. Kay kayat ko ti agpaimbag dito balay. Nakarkarong agsakitak no addaak iti hospital. Linda, kasaya atan mo't laeng no adda kay di ospital. Tapno mataming ka na imbag. Kita man tinapasamak. Kung naktumot nga minadi kag pambanog. Ngam natangken ti ulom. Baybay am animin yang ti makaamo kadag iti trabaho dito'y balay. Delikado ti sakit mo iti puso. Iso atong palam ko madag iti ibilbilin mikan ka. Tony, narigat mat no kanayon laengen animin niyang ti mapatpatudon dito'y balay. Awan ti agbayag akatulong no kasta. Kan maysa, kabaalak. Siguro, naira na laeng mat adimikar ti sakit ko. Dahil takot nga rod. Diyak langit ni mapakawan ti bakit. No tadakas ang mapasamak kan kalinda. Amamat no kasano ti panangipatagkukan ka. Ay ayatan ka unay-unay, Linda. Katya kung tarigagayan ti agbiag no mapukaw ka kanya. Saan to mapasamak da ita, Tony? Si Kamat. Ati dugpay ti biyag ko. Saan nga itulok ni Apo Diyos ang mapukaw ka masaapakan ka? Asinon to ti mang taripatokan ka no kasta ti mapasamak? Anya? Ay, siga talaga. Kasta lang arudan tinapasamak kan ka ngam ti pakasaknak pa lang ti pampanunutam. Gapo ta ay ayatan ka matunay, Tony. Kat dahi ta ti pagyamanak unay iti Diyos. Tainik ka na kita asawa ama nang ipatag. Naasikaso, kan kang runan iti amin man nakaawat. Pasensyakan ka dagiti nagkurkuranga kiti kalabas, Linda. Kat ikarik, si kantulang ti ayatek aging ganat tungpal biyag ko. Agyaman na kiti Diyos. Tanakarwar ka niti hospital, Mama. Kumusta kayon? Okay kayo kadimot laang? Siyempre, iha. Nalaing dagiti doktor ko. Kan kang runaan iti amin. Nalaing ni Papam amang taripato kanya kiti hospital. Huwan nga rod, Mama. Kat pagyamanak unay. Tanaad da anak mo't iti ama akas ka ni Papa. Kat pasensya kayon ha, Mama. Saan ko apulo sa natulungan ni Papa nagbantay kada kayo? Idi na confine kayo. Makumikumakmot nga minidya pagadalan. Saan ka ngagdanag, iha? Maawatan ka. Kasta talaga ti graduating. Ado ti masapul aring paasan nyo. Basta igaad mo ti agadal, iha. Taday ti tartari gagayan mi ka ni Papaam. Diyay makaturpos ka iti panagadal mo. Di kagdanag, Mama. Itapay, tadanda ni ako nagturpos. Para kada kayo kani papati amin ngar aramidak, Mama. Patpatgan kayo unay kani Papa. Oy, friend. Nadamag ko nakarwar ka nun ni Mother iji ospital. Kumusta ngay? Kasi ti Diyos, nakarwaran friend. Kat agyaman na, tanakaradkad manan ni Mama. Nasayat mat. Siguro, may concentrate mo mat itan ti panagadal mo. Amok nga minakatagiti na palabas ng aldaw, talaga worried ka, gapo ko ni Mamam. Pudno dayta, taasin mo ti sana madanagan. Amo tayo mat adelikado ti sakit ti puso ni Mama. Naimbaglaan nga tada ni Papa, anang tartaripato ka ni Mama iji ospital. Ay nawon nga rod, friend.
talaga amay sa apagulidanan nga ama ni Papam. Ipatpatag na launay ni Mamam. Idol ko talaga ni Papam. Ay, sapay la ko mag-girl. Takas jay to ti masaraka ka fafak. Guwapo lang aruden. Nasingpat pay. Ay, kilig. Amom, uray siyak. Talaga akasmat ka ni papati kayat kung agbalinto akat ako naynay ko itibiyag. Makitkitak ngamin no kasano ti panangipatag na ka ni mama. Ipatpatag na unay ni mama, friend. Sinabi mo pa. Oh, ti okay ka nga rodan, ah? Awanan ti pagdanagam. Mala, oh my God, tama panda di kantin. Treat ko, friend. Linda, masapul nga agluwasak mo na ni probinsya. Kas iti sigod. Uwan, Tony. Maawatak. Kataganad ka iti panagbiyahem. Agyaman na, Linda. No, mapalinla ko sa anak pa'y mapanita. Takarurwar mo pa lang ito ospital. Ang kasapulan dakmot nga minijay. Saan ka nga agdanag, Tony? Maawatan ka. Di nakpakadanagan. Kabaalakon. Kanadamot na Irish kan minyang akadwak dito'y balay. Basta nadam ti salon at mo, Linda. Di kag pampanog. Agina na kapailaan. Baybayaman ni minyang tagaramit ka dagiti nasken na trabahuan dito'y balay. Di kag tanag tagsubliak mo't laadagos. Apaman na mayring Pasko dagiti nasken nga si kaswak ije probinsya. Wen, di ka madanagan. Nunas kan nga agbayag ka ijay, iti sumagmamano nga aldaw. Aramidam, Tony. Agyaman iti pan nakaawat mo, Linda. Ipatpatag ka unay-unay. Tunggal ka ni kadwa bulan, agpaprobinsya ni Papa, manang Emmy. Naruamak maten, taamok ang maipapan iti negosyo ti as-asikaswan na ijay. Pasaray agawid kalpasan ti dua wano talo nga aldaw. Simarantamot ni mama kalpasan ti pan naka-ospital na manang. Napatag-unay ni mama ken ni papa. Iso akas taunay ti panang bilbilin na kada kami kanina namin niyang asaan mi abaybayan ni mama. Mapanagnakak ti panagayat da iti tunggal maysa. Iso nga inarapaap ko, asapay la kuma, takas lantok ken ni papa, ti makatakunaynay ko iti biyag. Mama, sumra ka ko ninja pagadalan. Sige, iha. Agan-andad ka, Uwan, mama. Uwan gayam. Kaano ka diti sangpot ni papa? Mabalin nga inton bigat, iha. Apaman ang mairingpas na ti aramiden na. Kasta ka di, mama? O, laglagi po nyo dagiti bilin ni papa, ha? Wen, iha. Di ka kadiagdanag. Alamapan kan. Ang mga numaladaw ka pa iti pagadalan. Okay. Bye, mama.
Uwan niya, anak. Nag-enjoy ka kadimot lang itinapanta nagpasyaran? Wan, Daddy. Nagpintas. Nag-enjoyak, Daddy. Di kagtanag, anak ko. Basta umayak ditoy. Mapantag pasyar iti dayjadiso. Daddy? Panawan na kadimanan? Abi, anak. Kuma, dito'y kalaangan, Daddy. Di na kun panawan. Abi, amumot nga da trabaho ni Daddy. Saan ka di? Wan, Daddy. Kunam, adamanang ko. Kaano ka di makitak ni manang ko, Daddy? Dumting to day tanga altaw, anak. Amum tumot lang ni manang mo nga Irish. Napintas ka nasingpot ni manang mo, anak ko. Agpaiso, Daddy? Wen, anak. Kat di ka agdanag, agkita kay tumot lang ka ni manang mo nga Irish. Linda, adakon. O agyaman na kiti Diyos na nakasangbot kan Tony. Kumusta? Nasaya at mat, Linda. Naragsakan man ni Abi iti sumagbamanong aldaw kaadak iti danana. Di nasaya at nukasta, Tony. Linda, agtamtamagan ni Abi. Apay kanwa kanayon na panawak. Kanayon na damagan no kaano kano amamamuna ni manang nga Irish. Adakad ka dayta. Nukano nga ipudnom ka ni Irish. Ti maipapan ka ni Abi. Linda. Patsyak ang maawatan tumatlaang ni Irish ti amin. Awan ti palimad asaan ang maduktalan, Tony. Daita tilaglagipam. Nasingpat ti anak ta. Amok ang maawatan ng tumatlaang ti amin. Kat maawat na akabsat ni Abi. Akas matlaang iti panakaawat ko kan ka, Tony. Pudno ang nasakit ti amin. Ngam napakawan ka. Taamok ang nagbabawiyam amin ang naaramid mo iti kalabas. Kat impakitam ti panagbabawim. Amo tayo mat nga awan basol ni Abi iti napasamak. Isula ang tinagbalin a bunga, tinagbasulan nyo kanyak iti inana. Katita, tawanan abiyag ni Laida. Tapimusay kat nga rod, iti impas ngay na ni Abi. Rumbang laeng, adi mo talikodan ti responsibilidad mo kankwana, kas amana. Nagtanok ka, Linda. Katday tati pagbainak unay kan ka. Agyaman na kitipan nakaawat mo kanyak. Nagbabawi akong ti amin na nagbasulak kan ka, Linda. Kat ikarik adi kanton pasakitan iti kaano man. Irish, iha. Mabalin ka di nga agsarita ta. Uwan, Papa. Kasla napatag sa tipagsaritaan tayo, Napayagan na kayat ko nga ipudno ti amin kan ka, iha. Tunggal gandatag. Agkapoy tariknak. Ha? Maipapanitan niya ka di dayta, Papa. Iha, sapay la ko matadinak kagura, iti daytoy amamwam. Ambok ngawan ti palimod na din tumaibotaktak. Kat marikrik na kadaytoyen ti gundaway, tapno maamwam ti amin.
Papa? Iha. Nagbasulak ka ni mamam. Papa? At nakabsat mo itirwar, Irish. Anya? Dahil tati agpaiso iha. At nakabsat mo itirwar. Iso ni Abi. Kat magagaran unayin ang makakita ka iti personal. Naaramid mo ti kasta ka ni Mama, Papa? Kunak na may saka pagwadan nga, Ma. Ngam saan mo't gayam? Ta naaramid mo aliniputan ni Mama. Iha, amo kadakkel tinagbasula ken ni mamam. Ngam nagbabawiya kon ti amin. Naunday a panawon na sinidsidirnak ti konsensyak. Ngam nakarkaron na sidirnak ti konsensyak no baybay ak ni Abi. Kat ni Mama, diyo man lang na panunot. No kasano kasakit da ito'y na maamuan na ti pananggulibyo kan kuana. Amo yung ada sakit ni Mama. Kasano nga rudita nga ipudnuyo kan kuana ti amin. Iris, iha. Di kan tumapakawan, Papa. No ada mapasamak kan ni Mama. No maamuan na ti inaramid yung kan kuana. Iha, kinapulno na. Nabayagan nga mo ni mamam. Kat nabayag mo tin ang napakawanak itilaksid dagiti nagbasulak kan kuana. Anya? You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Kasla nagtupak ti langit kanyak iti day di agundaway manang Emmy. Nagsakit timpod no ni Papa nga adda anak na itirwar. Ngam nasaksakit idi naamwak. Anabayag gaya man nga ammo ni Mama ti maipapan iti kabsat ko itirwar. Kasla jak mabubos a panunutan at ti inid-idulok nga ama. Ti amak nga impanpanakkel ko amay sa apagulidanan nga ama, kat nagulibmat gayam. Kinagurak ti amak, iti dayjay anaamwak, manang Emmy. Mama, pudno ka di timbaga ni Papa. Anabayagan nga amuyo ti maipapan iti anak na itirwar. Uwan, iha. Nabayagan. Kat nagbabawianan ni Papam ti amin. Kasta kalaka na ti panang pakawan mo kan kuana, Mama. Iha, nasakit para kanyak ti inaramid ni Papam. Awan umasping ti kinasakit na. Ngam iti panaglabas ti panawan. Nakita ti panagbabawi ni Papam iti nagbasulan na. Katimparik na kanyak na ita. Mama, amok iha. Narigat mo ang maawatan ti amin. Nga may patpatag ko unay ni Papam. Iso anak kasagana ang mga klon. Pati nagiti pagkurkurangan kan pagbidbidutan na. Awan basol ni Abi, iha. Tikapsat mo. Naira na lang nga iso tinagbalin abunga ti panakailawan ni Papam. Mama! Naklon ko ni Abi, ha. Impatag kumatan ti kabsat mo. Uray awan iti den na tayo. Mama! Kat nakarkaro ana asyanak iti kabsat mo.
Idi na amuak apimusay ti inana. Idi impas nga ina ni Abi. Anya? Wan iha. Pimusay day ti inana, idi impas nga ina ni Abi. Katiikit ti inana tinang tartarakan kan kuhana ije lugar da. Iso ti papapanan ni papa ije probinsya iha. Saan ang negosyo? No di kat mapandasarsarungkaran ni Abi. Narigat para ka ni papam tikas jaya sitwasyon iha. Iso ada pagnumuan mi nga ipudnukan kan ti amin. Saan alimad ka ni Abi ti kaadda ti kabsat na. Kat magagaran una yan ang makakita kan ka. Mama! At sapay lang kumata mapakawan mo ni Papa, miha. Kan maaklon mo mata ni Abi, akabsat mo. Friend, apa yan? Nakaununag man hindi pampanunutem. Apay ka di, ha? Friend, nasakit tinakam ko itinaamuak may papan ka ni Papa. Ha? Anya day jay, friend? Nakababain ang maamuan ti sa bali. Anya kamutin, friend? Kasla saan nakagayam, hindi kastang isaw-sawang mo ita. Friend, adakabsat ko itirwar. What? Oh my goodness! Day tati agpaiso. Kat nasakit unay tinakam ko kan ni Papa. Anya ti pangadang mo ita, friend? Kasladyak maaklon, friend. Ngam ni Mama, nabayag gaya man nga amuna ti amin. Kat napakawanan ni Papa. Oh, matlagayam. Apay nga di mo maaramid ti kas iti inaramid ni mamam. Among friend, adda iti pasamak iti biyag at iti pulos namnamain ang mapasamak. Kasi iti napasamak iti pamilyayo. Friend, Adda ditan, friend, napasamakan. Nakarkaro kat ada involved amay sa tao. Tikapsat mo. Awan basol tikapsat mo iti napasama, friend. Iso asaan narumbang nga iso tagbaklay iti amin. Amirin sum ka di anay bag. friend, Amo, friend. Iti kaunggam, maaklon mo ti amin. Saan ka ada ka sa tao? Pamakawan, friend. Day ta tirumbang nga ipaay mo kan ni Papam. Nalaglag ang tumot lang tiriknam nung napakawan mo ni Papam. Saan ka di pa asimangpot ni Irish, Linda? Nagpakaada. Saan ka no nga agawid ita? Maturog ka no iti ayan tigayim na. Taado ti ring pasda. Apay ka di. Amo ka gumurgura kanyak ti anak ta. Nadagsan ti basol ko kada kayo nga gina, Linda. Amo ka di naktupulos mapakawan ni Irish. Saan ka maawanan itinamnama? Amo kadumtang tumatlaang ti aldaw. Ama pakawan na ka ti anak ta. Napadakkel ta na saya at tao ni Irish. Maawatan ng tumatlaang ti amin. Wah, sapay la kumalinda. Amumeta na bayagan na nagbabawiak, tinagbasulak ka na kayo. Nangrunakan ka. Kat nalaos ti panagyaman ko iti Diyos. Tanadaan na kita asawa akas kan ka. Man nakaawat. Tanaawat mo ni Abi. Itilaksid nga iso tinagbalin abunga. Ti pananggulib ko kan ka.
Tony, awan basol ni Abi. Saan arong ba nga iso ti aglakam iti dusa gapu iti napasamak kada kayo iti inana? Agyaman ak Linda. Katsapay ko mga rod. Tadumtang to ti aldaw ang mapakawanak ni Irish. Apay nga takas to iti marikriknak. Kagurak ni Papa. Ngam, apay amas ruming-ringbaw ti tarigagay ko ang makakita. Kan makaamamoy ti kabsat ko. Diyos ko, tulungan ako, ma. Ipatpatag ko unay ni Papa. Iso ti maisa nagbalin nga inspirasyon ko. Tapno matunoy ko ti arap-haap ko iti biyag. Anak, nakaununag manen ti pampanunutem. Mama, talaga ka di napakawan mo ni Papa iti inaramid na kan ka? Anak, nabayagan na napakawan ko di Papaam. Kasta kamot ko, ma. Apay iha. Umdas ka di ti may salaabasol ang naaramidan ni Papam. Tapno lipatam amin a kinasaya at nakadatanga agina. Ipatpatag na kaunay-unay ni Papam iha. Amok ang marikrik nam dayta. Kat nakasagaan na nga aguray. Aging ga ayat nagmuti pa makawan mo kankwan Mama. Irish, anak. Sino day takadwam nga ubing, Papa? Irish, iha. Iso ni Abi. Ti kabsat mo. Anya? Abi, iso ni manang mga Irish. Hello, Manang Irish. At last, nakita ka matlaangan. Nagpintas ka, Manang. I love you, Manang ko. Abi. Ading ko. I love you too. Manang? Irish, iha. I'm sorry, Papa. Nagbali na ka man naging bubukod. Kaya't kadya sa wunday ta, napakawan na kon Irish. Awan di karbang kagumurakan ka, Papa. Ipatpatag ka unay. Kastamat tanti kapsat ko. Ni Abi. Katnoan niya man dagiti na isawang ko. Kan naipakita kada kayo ama di iti kalabas. Sapay lang kumata mapakawan nagpapa. Katika-rika, manipod ita. Agdadan na tayon anaragsak. Akadwa tayo ni Abi akabsat ko. Iris, anak. Ang tiamanak iya. Uwan, manipod ita. Dito'y nga agnaad ni Abi. Kat agbalin tayon amay sa naragsak a pamilya. Pudno nga ididamo. Nalaos ti sakit tinakam ko kan ni Papa, Manang Emmy. Ngam apaman anasirayak tinaamo, nakain-inosente, kan makaayayo alangan ni Abi akabsat ko, namin pinsan anapunas tigurak para iti amak.
Pudno gayam ti kunada manang, nga uray kasano kadagsen ti basol ti maysa a tao, nuruming baw ti panangipatag ken pammakawan, mapunas amamin pinsan ti dagansen ti barukong. Nalaos ti ragsak ni mama, apaman anay matangan na ti panangpakawan ko ken ni papa. Itamanang, agnanaedan ti kabsat ko ani abi iti pagtaengan mi. Kat awan apulos ti umasping iti kinaragsak mi, kas maysa a pamilya. Daytoy ti pakasaritaak, agyaman ak unay manang, to'y pagayam mo, Irish. Pagayam nga Irish, agyaman akmat iti panangibinglay mo iti pakasaritaam dito'y programa tayo. Mamati ak ang nakaibati daytoy iti napatag nga adal kadagiti naayat a dumdumngeg. Pudno unay ti kunam, ano ruming baw ti panagayat, mapunas mo ti amin agura, nga uray pay no immukuok daytan iti kaunggan. Daytoy ti makunak pagayam ko. No kasano ti kinatanop ni mamam, kasta kamatlaang. Kat dayawan kayo iti kasta agaladyo. Itilaksid dagiti napasamak, makunapay laeng at talaga apagwadan kayo asang kapamilya. Kat sapay lakuma, taagtultuloy, kan saanen a magupod pay ti kinaragsakyo, kas maysa a pamilya. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugon iti danal tibiyag